Tatangihon ma tona ni Debata. Ahu do Tuhan Jahowa Debatamu. Ulang mardebata na leban ho di balikku. Unang ho mangganaganai sanga maniru pe nada tola, bope na di ginjang ni langit, bope na di toru di tano on, bope na di aek na di toru ni tano on, nada jadi sombaonmu sudena i. Ulang dokkon goar ni Tuhan Debatamu muda suada dalanna, dibaen diuhumi Debata do halak na mandokkon goar ni muda suada dalanna. Ingot ma ari Sabat, anso diparbadiai ho ari i. Onom ari ma lolotmu na mambaen, barang aha pe baenonmu. Tapi ari papituhon i, i ma ari Sabat ni Tuhan Debatamu. Nada jadi mambaen di na sadari i, bope ho, bope anakmu, bope borumu, bope naposomu halak lahi, bope naposomu dadaboru, bope pahanpahananmu, bope halak na mardagang di hutamu. Dibaen di bagasan onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot isina sudena. Asa maradian ma ia di ari papituhon i. Harani i dipasupasu asa diparbadiai Debata ma ari Sabat i. Ulang so pantun ho di natorasmu, anso lolot ho mangolu di tano na nilehen ni Tuhan Debatamu di ho. Ulang ho mamunu jolma. Ulang ho markarosuan. Ulang ho manangko. Ulang ho margabus mangalo donganmu. Ulang impol rohamu di bagas ni donganmu. Ulang impol rohamu di dadaboru ni donganmu, bope di naposona halak lahi, bope di naposona dadaboru, bope di lombuna, bope di hajaranna, bope di barang dia hohas ni donganmu. On ma nidok ni Debata taringot tu patik na 10 i. Dibaen Ahu do Tuhan Debatamu, Debata parrimas do Ahu, na mangaluluhon dosa ni amaama tu dakdanakna lopus tu sundut patoluhon dohot paopathon, pomparan ni halak na magigi mida Ahu. Tapi holong do rohangku sapanjangna, sian sundut tu sundut ni halak na marholong roha di Ahu, jana na mangoloi tonangki.